Λοιπόν, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα react βίντεο, πολλά special react βίντεο. Σήμερα θα δούμε περισσότερα gameplay πλάνα και cinematic στιγμές που το The Witcher 4, το τέταρτο παιχνίδι στη σειρά και το πρώτο στη νέα τριλογία που κάνει develop η CD Projekt Red. Το συγκεκριμένο παιχνίδι γίνεται develop στην Unreal Engine 5, γι' αυτό και ήταν μέρος που που ένα από τα tech demo που έδειξαν στο State of Unreal, που είναι ένα event που κάνει η Epic, που δείχνει νέα για το engine της. Όσοι δεν γνωρίζουν το Unreal Engine και συγκεκριμένα το Unreal Engine 5, είναι μια μηχανή τέλος πάντων, ένα software όπου πολλοί developers, ακόμα και εσύ και εγώ που είμαστε εκτός αν είσαι developer, απλοί άνθρωποι μπορούν να το χρησιμοποιήσουν για να φτιάξουν virtual κόσμους. Με πολλά απλά λόγια στα δικά μας τα πράγματα, video games. Να δούμε 15 λεπτά παρουσίαση. Παναγιά. Το βίντεο που θεωρείτε είναι recorded εχθές όταν κυκλοφόρησε. Εγώ είδα, ποτέ δεν το θεωρώ το event, γιατί έχει να κάνει πολλά technical terms. Εντάξει, δύο φάσεις διούσουν έτσι έναν φως για το μέλλον του gaming, αλλά συνήθως αυτές οι τεχνολογίες υλοποιούνται αρκετά μετά. Και κάποια νέα για το Fortnite φυσικά, τα οποία πλέον με ενθουσιάζουν τόσο. Το συγκεκριμένο όμως είδα για Witcher 4 17 λεπτά, αλλά εγώ όπα. Πάμε να το δούμε. Τι ωραίο παιχνίδι. Πω, παιχνιδάρα! Στο Witcher 4 ακολουθούμε τη Ciri. Νόσου αναμενόμενο για όσους έπαιξαν τα παιχνίδια ξέρουν γιατί. Και να σας πω και κάτι, ψήνει με πολλά η Ciri. Από ό,τι είδα... Από ό,τι είδα το gameplay που να δούμε είναι captured σε απλό PS5 με Pro, με 6 Pro. Επίσης το που θεωρούμε είναι 4K ανάλυση, γιατί βίντεο. Το Wild Hunt τούτο. Εντάξει, Unreal. Φινιρέστα, όπως ήταν τώρα. Εντάξει, εκαρτερούσα η CD Projekt να δουλέψει με τη Red Engine που έκαμε Cyberpunk και Witcher. Αλλά επιλέξαν Unreal. Ξέρω τον λόγο, αλλά μπορώ να τους συμφέρει. Όχι, δεν ήταν το Wild Hunt. Τα τέρατα έτσι να γκρίφιν τούτον. Εντάξει, δεν ξέρω τα τέρατα από ξώ. Είμαι Witcher 3 fan, αλλά δεν τα ξέρω όλα από ξώ για καλά. Να την τη Ciri. Πού σε ρε Ciri. Το προηγούμενο presentation που είχαμε στο The Game Awards έδειχνε έναν πιο cinematic, αλλά εκείνον το στημένο πολλά. Τούτο φαίνεται ένα in-game, in-engine που είναι, αλλά πάρ' μας ρε στο gameplay και άιστα του τα πολλά λόγια ευτός, αρέ πάρε. Όποιος είναι η αίθουσα που φαίνεται live το παιχνίδι. Ξαφήσουμε λίγο τα μωρά να μιλήσουν, να ακούσουμε τι έχουν να πούν. Νομίζω είναι ενδιαφέρον. Σε εκείνη η φάση να μέχρι είναι gameplay, ότι είναι να ταράξει με φάση. Καλησπέρα φίλε. We're here to show you what's next with Unreal Engine and so much more. Μάλιστα. We are thrilled that you're able to join us. Έχεις Thank απθέτως you. να... But
First things first, I'm here with Sebastian and Kitek from CD Projekt Red. Μάλιστα, οι We τύποι have τούτοι είναι οι a CD lot to Projekt talk Red about. τύποι Hey, και ο guys. άλλος είναι Unreal τύπος. Thank you, Wyatt. Να μας πούν ποιοι είναι από το CD Projekt Red όμως. Thank you, Wyatt, and hello, everyone. Γεια σου. With The Witcher 4, we're That's stepping begin. things up. And to do Ποιο that, τύποι? we needed the right partner. One that truly understands Να ξέρετε, εγώ πάντα εκτιμώ, άμα φκαίνουν πάνω ανθρώποι, γεννήσκεται, πρόσεξα πολλά συχνά σε shows, που φκαίνουν και κάπως, τα παιδιά που για το Witcher. Ναι ρε μπρο, ποιος είσαι, τι έκαμες πας στο παιχνίδι, παίζει ρόλο. Επικοινωνά το η εταιρεία και εδώ κάτω ένα script και πες σου μάθε το, ξάισε ο developer και το πράγμα είναι, ξέρω εγώ, είναι η ζωή σου ούλη και έρχεσαι πάνω να μου το πεις, τα παίζει ρόλο, πολύ, για μένα. that Πλάθα να το great open world games are all about art Εντάξει, and tech. για να μην είμαι λάθος, αν πατσίπεν και δεν το άκουσα, περίμενε. We are thrilled that you're able to join us. Thank you. Είμαστε But σωστοί. first things first, I'm here with Sebastian and Kitek from CD Projekt Red. We have a lot to talk about. From CD Projekt Red. And around the launch of UE5, your awesome team at CD Projekt Red announced a collaboration to Nice. make open world development in Unreal even better. And it's an opportunity, we just couldn't pass it up. So we've been working on a technical demo together to achieve just that. I think we should take a look at it. You guys ready? Born ready. Kitek is going to play the build for us. Sure, let's do it. Μαλάκα, πολλά τηλεοπτική. Κριντζάρο. This is a Τι θεωρώ ρε μαλάκα. technological showcase set in the world of The Witcher 4. What you just saw and are going to see now is running on a standard PlayStation 5 at 60 FPS with ray tracing. Τι, So in the game, you'll be playing as Ciri, a professional monster slayer. 60 The Witcher. FPS Ray Tracing. She explores the world and hunts down monsters for coin. Εντάξει, τούτα είναι μπλα πλέον The για μένα. region we are Αλλά in is called Kovir, σε απλό PS5 and you'll σημαίνει get to ότι είμαστε explore it καλό. in a game. Right now, Ciri is investigating the monster, and after gathering new clues, she is heading back to a nearby Απλά village. σκέφτομαι το... Τα νιώθω ότι είναι το Witcher 3, αλλά με... Τι είναι τα All right, γραφικά ρε everyone, μαλάκα. meet Kelpie. Let weeds be weeds, Kelpie. So just like Geralt and Roach, Ciri has her own loyal companion. Οκ. We return to town. These two characters need to feel like one. Since you're gonna explore the world on horseback, riding needs to feel seamless, natural, and just fun. Τούν Yeah, το and to που support that, we're cinematics and introducing gameplay αρέσκει μου. multi-character Θυμίζει motion μου God of matching in War. Unreal. So Ciri and Kelpie, they're perfectly synchronized when mounting from any angle. Φίλε, το and speed. scaling είναι τρομερότατο. And we also support root motion movement on Kelpie, so controlling her πώς feels γύριζε έτσι, ρε. realistic and grounded. Το scaling And there are also είναι... some really nice improvements to απλά να φέρνω Unreal το είναι Chaos Flesh το Solver πόσον... and these machine-learned deformations. Παναγιά. So you've got realistic muscles moving and stretching under Kelpie's skin without compromising the performance. Τι λέει ρε. Τι λέει ρε. Το scaling... Τι λέει ρε. Το scaling είναι... Το size του χαρακτήρα ή ξέρω εγώ με σύγκριση να σπέμε με το δέντρο και ένα κτίριο πόσο ρεαλιστικά φαίνεται. Δηλαδή αν είναι τόσο το χαρακτήρα και το κτίριο είναι ίσα μαζί του ξέρω εγώ σε distance σε κάπως εντάξει το είναι το scaling. Σύγκριση... Νομίζω ευκάλλει νόημα αλλά είπα να το εξηγήσω. So Εντάξει το ήταν λίγο flex με κάμα zoom και ήξα μας τους μυς. let's leave Ciri behind for a second and talk about the world itself. So much of the Witcher world is natural, organic, especially Kovir with its dense forest and wild nature. Yeah, and wild nature is hard. Το τα λένε και Ubisoft με τους And with άλλους και είδαμε. nanogeometry, we've freed Εντάξει, artists τούτη from so many of their CD old Projekt Red, constraints. καμία But we don't σχέση. want to rest until everything Συγγνώμη, we do αλλά... in Unreal has that same spirit of freedom. There's Μάλιστα. always more work to do. And foliage is a huge piece of that puzzle. So we are excited to introduce Nanite foliage. Okay. And in order to achieve gorgeous foliage density everywhere, while still being memory efficient, fast to render, we believe that a new idea was needed. μια αρκούδα, So ρε. instead of the same card approach we've been using for the past 20 years, artists should be free to take a nanite approach to foliage, modeling every single leaf and pine needle. Έλα ρε μαλάκα. And the old LOD tricks of the past, they needed a complete rethink. And in their place, it's a new adaptive voxel representation
in Nanite. It's Θεωρείτε, volumetric, it's fully 3D, γι' it is αυτό είναι super βλέπουν το fast show. to render. And these dense clusters of triangles Είναι turn υπερβολικά into these technical, cubes, which at a distance they're no larger than a που είναι pixel, καλό. and they react to the changing Να το light of our γνωρίζουμε. dynamic sun and our shadows, and they allow artists to render whatever amount of foliage is needed to Μάλιστα. achieve their vision without compromise. Με λίγα λόγια, No πολύ παραπάνω compromise λεπτομερή. means how ambitious we are when it comes to bringing our vision to life with incredible visuals. But more than that, together with Epic, we created faster way to load the world. We can now bring in more content, γλύωρα more loading quickly times, for the smoothest πιο possible experience as we fly down πλούσια to catch περιβάλλοντα. up with Siri. Εντάξει, φαίνεται, μαλάκες, εντάξει, είναι... Πω, ρε φίλε. Και ειδικά στον το setting, τον το έτσι Poland vibe που διά. Welcome to Valdrest. So Valdrest is a port town. Φίλε, τα hub χρώματα for είναι fishing, υπέροχα. trade and mining. It's one of those places where you can meet shady characters or overhear gossip from other lands. It's also where Siri took on her current contract. Εντάξει, κλασικά στην την Project Red, ο κόσμος είναι ζωντανός, οι άνθρωποι ζουν, κάνουν κάποια πράγματα. I'm so excited we can finally show you some of this stuff. Let's see what Valdrest Πέλε, has to αδείξου offer. κόμπατ, εγώ... Πελάνε. Να μπώνει... Πάτε, τετράγωνο, σπάξε το. Τα πράγματα απλά γεννήσκονται, δεν ξέρω... Οκ. Σας Creed 3 εδώ για χρόνια το κουντήμα. Είναι πολλά περίεργος ανεντέμο που το στήσαν έτσι για να... Guys, notice how responsive the world is. Να μην που γίνει σκέτα, ρε φίλε. Character actions directly affect what happens Πήγαινε και around πιάνε τα you. μήλα που έσυρα. Sometimes even setting off chain reactions. Όχι, τούτο ήταν Everything is τρομερό. working together. Happens around you. Τούτο μιλά και στην AI που φτιαγμένη για τους χαρακτήρες. Δηλαδή, και στημένο να είναι τούτο, σημαίνει η AI τους που πίσω σοβαρή, responsive στα τι γίνει σκέτες στο περιβάλλον. Δηλαδή, κούντισα τον, πέσαν τα Guys, μήλα, notice how responsive the η world κότα is. κόκορας να μπουν και ο μωρό είναι κάπως Character actions directly affect what happens around you. Sometimes even setting off Καλό. chain reactions. Everything is working together. και βάλω ζητημένο τσο. Διά μου έναν Kingdom Come Deliverance vibe στη ζωντάνια του Oh, κόσμου look at this poor gentleman being taught how to Αλλά fly Witcher. by an angry innkeeper. και μ' αρέσει. That's what happens when you cheat at Gwent. Dwarfs. Άρρωστο. Γεννήσκονται σίγια πράγματα, δεν μπορώ, ξέρω τι άπρωτο εδώ. Άλλο sharing boy. Okay, so this is the guy who gave the series quest his own. Like you probably suspect, he has his own Διά μου agenda GTA in mind. vibes τούτο. Που κοντεύκεις κάπου και ζουμάρει κάπως. Πας στο objective τάχα. Τώρα έκαμε κάτσε cinematic. A typical day's toil. Μ' αρέσει. With Churess. What news of my wagons? No eternity is taking that damn salt to arrive. I found them. And, well, suffice to say, they'll not reach you. Toss a coin to your As witcher. for the salt, found not one speck. I presume this comes as no surprise to you. Now. Kavir's smuggling trade is of no concern to me. Shush, shush, shush. The manticore that flattened your cart and devoured your men? Quite the opposite. Α, εκείνο που είδαμε στην αρχή, το Manticore που λαλίδαμε ήταν που το λέμε. Είναι το τέρας που είδαμε στην αρχή. While Siri decides what to do about that merchant, let's take a look at the character technology that powers this marketplace. Character Why don't technology. we listen in on these fishmongers? They're selling their wares, chatting up customers. And catch this is, we'll find none fresher. Regular ladies after one of them. Φίλε, τούν τα πράγματα γεννήσκονται σανήμεσες κάτσι. Γιατί τώρα ο κόσμος συνεχίζει να ζει και να... And there is Killer. tons of tech at play here, even in this simple market stall. Metahuman tools, improved Unreal smart objects, chaos cloth, and more. Yeah, and all of this exists to make sure that the gap in quality between Siri and NPCs is as small as possible. Yeah, and closing that gap, it's not just about fidelity, right, but also authenticity.
They should react to changes in the world around them. Authenticity είναι πολύ σημαντικό. But the prisoner in Pillar isn't exciting enough for Valdres. Ωπάρα. Let's grab everyone's attention with the circus. Και να συναχτούν λίγα μετά. Συναχτείτε But the χορκανοί. great performance deserves a huge crowd though. Let's crank it up. Crank it up, ρε. Ήρθεν το χορκόν, παιδιά, έρθε ανοίξε πύρες. Έρθε So σούβλες, ήρθες you are πάνω. seeing tons of optimizations here to many of Unreal systems, including an entirely new Unreal animation framework, allowing us to fit easily in our 60 FPS budget, not just in rendering, but also with room to spare on the game thread. Over 300 animated skeletal mesh agents all going about their business. Πολλά όμορφα τούτα, αλλά The whole point is to leave Ας breathing θυμίσω λίγο room τι for γίνεται με το developers like Cyberpunk. you to introduce the gameplay and the systems day that one. your players expect. κυρία CD Empowering Projekt. you to make your worlds come to life without Unreal standing in your way. Και μετά πέρασε You're right. το comeback του αιώνα That's με the έναν από τα open world καλύτερα RPG that παιχνίδια we're making. σε RPG για μέ, But before we wrap up, στον how κόσμο. about one final check-in with Siri? Παίξετε Cyberpunk, please, όσοι είναι παίξετε. Κάμα η χάρη του αυτού σας. We Αλλά are ναι. making this game to be the most immersive and ambitious open world Witcher game ever. And we are making this a reality thanks to our work on Unreal with the team at Epic. I think what we're doing together is going to bring in a new generation of open world Έχουμε RPGs, combat. and I'm so proud of what we accomplished so far. Όμως εντάξει, We are μαλάκες, too. είδαμε πράγματα και So we're πράγματα. almost done, but before we go, here's a small gift for all Witcher fans. Small gift, ρε. Αδείξουν τον First Geralt look at να... Nanite setup. Σημαντικό location του. Απ. Εσένα βρούμε που πίσω. Έρχομαι. Onward, Kelby. We've worked. Μάλιστα. Το λοιπόν, τούτον ήταν μια καινούργια έτσι ματιά στο Witcher 4. Να πω ότι ακολουθούν, αύριο έχουμε, βασικά σήμερα, αύριο στις 12 τη νύχτα τέλος πάντων, έχουμε ένα state of play το οποίο θα υπάρξει ένα βίντεο την επόμενη μέρα για το συγκεκριμένο. Και το Σαββατοκυράκο έχουμε, βασικά από την Παρασκευή που ξεκινά, το Summer Game Fest, όπου Παρασκευή Σαββατοκυριακή θα υπάρξουν πάρα πολλά shows, ανακοινώσεις που παιχνίδια, νέα gameplay. Πιστεύω να δούμε κι άλλα από το Witcher 4, θεωρώ, δεν ξέρω, είμαι σίγουρος, νομίζω. Αλλά θα μέθαμε να τα καλύψουμε ό,τι γίνει που τούν τα shows και τις ανακοινώσεις. Θα υπάρξουν βίντεο στο κανάλι και σε shorts και σε κανονικά βίντεο, και ακολουθά και έναν τεράστιο δυνατό game time την επόμενη εβδομάδα, όπου θα συζητήσουμε μαζί με τον Δημήτρη τα πάντα που είδαμε στα shows. Αφήστε ένα like στο βίντεο, κάνετε μου comment τι σας άρεσε, αν είσαστε excited για το Witcher, και θα τα πούμε στο επόμενο. Αυτά.